Dëse Video gëtt ënnerstëtzt vum Ministère de la Culture. Häerzlech wëllkomm zu enger neier Trailer Reaction. Disney presentéiert eis en neien Trailer zu engem neien Live-Action Film. E Film no deem mer eigentlech net gefrot hunn, wann een esou wëll. Jo, et handelt sech ëm Mufasa, The Lion King. En Teaser Trailer. Also ech weess net wéi et iech esou geet, awer mir huet déi, mir hunn déi Live-Action Verfilmungen Huet mer iwwerhaapt eng sou richteg gefall? Ech iwwerleeë grad, ech mengen sou richteg gutt huet mer nach keng gefall. Ech gesinn de Méiwäert net hannendrun. Ech weess net firwat dat ausser e simple Cash Grab nach soll gutt sinn. Ech gesinn keen, einfach kee Méiwäert doranner. Sou an elo hat mer The Lion King, dat war jo och einfach, dat war fir mech bal eent zu eent dat nämmlecht wéi wéi d'Original, just halt eben als Live Action. Also et huet, jo, wéi gesot, kee Méiwäert. An elo gëtt hei dem Mufasa seng Geschicht erzielt. Och eng Geschicht, mengen ech, no där kee Mënsch gefrot huet, awer mir kréien se elo. An ech sinn, jo, mol kucken, wat eis dann hei sou erwaarde kann. Jo, ech si gespaant. Kucke mer eis einfach mol un. This story begins far beyond the mountains and the shadows. De Rafiki. Ja, dat sécher. Ech weess elo net, also dat gesäit jo eigentlech, theoretesch gesäit dat, fannen ech jo zimmlech clean aus, awer ech fand dat esou séilelos. Et ass esou, du kucks an esou eidel Aen. Also déi gezeechent Saachen hunn awer nach ëmmer méi Charme, kanns de mer zielen, wat s de wëlls. Oder eben vun den Animatiounssaache ginn et och richteg gutt Saachen, awer ech fannen dat deen dee Schrëtt sou un de Realismus wëllen erunzegoen, do stoussen ech mech nach ëmmer drun. A lion who would change our lives forever. Mufasa. Jo, kann ee jo elo näischt soen, ne, sou wann een dat do sou kuckt, ne, also dat ass jo schonn. Se probéiere jo schonn ze weisen, wat se kënnen domat, ne? Kuck mol esou wéi d'Hoer duerzestellen an esou. Awer esou gutt wéi et och elo ausgesäit, et ass ëmmer iergendeppes, iergendeppes ass net, also jo, léisst halt awer trotzdem Ja, wéi soll ech soen, et mierkt een awer iergendwou. Och dat do gesäit jo alles super aus. An ech fannen, wann een dee Schrëtt geet, sech vun dem Realismus e bëssen ze trennen, dann et méi an en an eng Comic-Variant oder soe mer, also entre guillemets Comic-Variant, weess de, wann een den Déiere schonn, ech hat eng Varianz gesinn, do huet een d'Ae vun den Déieren einfach méi grouss gemaach an domat hu se scho e bësse méi comic-esque gewierkt. obwuel de Stil eigentlech relativ d'nämmlecht bliwwen ass. An dat stéisst een net esou vill of wéi mir wollte Realismus, hunn et awer net ganz erreecht. Nämlech do Something's off. wéi een esou seet. The earth will shake. Destiny awaits you. Ja. Leute, ech weess et net, ech weess et net. Ech sinn skeptesch, wat dat Ganzt betrëfft. Ech, et léisst mech och alles zimlech kal. Also ech hunn keen esou e risen Interesse drun, déi Geschicht, also ech fannen, et ass elo näischt do, datt ech soen, boah, déi Geschicht do wollt ech unbedéngt gär gesinn. Et ass näischt wierklech do, wat mech esou richteg zitt, fir, fir mer dee Film unzekucken. Disney hat jo d'lescht Joer esou zimmlech dat schlechtste Joer, wat se jeemools haten oder zënter laangem haten. A mat deene Saachen, et schéngt jo elo riit virun ze goen, also mat deene Saachen denken ech net, datt se sech aus der Kris befreit kréien. Also do mussen, do mussen aner Decisioune getraff ginn, do mussen aner, jo, se brauchen en anere Wee. Se mussen halt einfach erëm gutt Filmer maachen. An dat do wierkt halt einfach erëm esou, jo, Lion King war jo awer finanziell en Erfolleg, looss eis dach do weidermaachen. Esou wierkt et einfach. Et wierkt, déi eenzeg, déi nach kreativ Saachen esou e bëssen ubidden, ass Pixar. Dat ass mol méi, mol manner gutt. Also ech fand dat ëmmer gutt. Et ass heiansdo einfach nëmme gutt an heiansdo extrem gutt. An ech fannen, dat si esou déi eenzeg, déi et esou e bëssen erausrappen. Awer Disney selwer, pff, dënn. Ech mengen dee leschten, dee mech wierklech begeeschtert hat vun hinne war Encanto. Deen hunn ech richteg, richteg gutt fonnt an dono koum laang näischt méi, wat mech faszinéiert huet. Egal ob et am Marvel-Beräich oder am Star Wars-Beräich, wat och ëmmer war, näischt huet mech méi erausgerappt. An dat doten, denken ech, gëtt halt och e vergiessenswäerte Film. Dir kënnt mer gären an de Kommentarer verroden, wat dir dovunner haalt, wat dir doriwwer denkt. Awer ech denken, das wird wohl eher nix. Zielt mer einfach mol ob dir Bock op dee Film hutt a wat ären Disney Film ass wou der fir deen der sou als lescht gesinn hutt wou der sot dach dee war och nach richteg gutt, sou richteg richteg gutt. Jo lo ofgesi vu Pixar, Pixar sinn ech ëmmer zimmlech zimmlech begeeschtert vun. Ok, bah an an deem Sënn géing ech soen war dat dann och schonn an da gesi mer eis eventuell an der Filmreview oder an der nächster Trailer Reaction erëm. Ciao!